va notre petit prince? Moi, j'en connais qui vont être surpris de faire ta connaissance. Hola du château, je porte un message de la plus haute importance pour le roi et la reine. Ils vont être bien surpris quand je vais leur dire ce que j'ai à leur dire. Vos Altesses, je vous apporte la plus merveilleuse des nouvelles. Oh, c'est Mimi! C'est Mimi! J'ai retrouvé le prince héritier. N'importe quoi. Cette grenouille ne vous rappelle rien? Oh, c'est vrai? Oui, c'est vrai! Quoi? C'est vrai? Je me souviens! C'était bébé et bébé, c'était plus bébé! Rien. D'ailleurs, j'ai les preuves. Confisqué. Bravo, bravo, bravo. C'est affreux, je suis tout. Va faire le ménage, souillon. Mon prince, je vous fais serment d'allégeance et jure d'assurer fidèlement votre protection. Majesté. Quelle portée de couronne, quelle classe naturelle. Si seulement je pouvais vous être utile par mes modestes conseils vestimentaires, culinaires et protocolaires. Oh, merci, c'est trop gentil de me le proposer. C'est pas possible, c'est un cauchemar, je vais me réveiller, c'est sûr. Va faire le ménage, souillon. Premier jour, le prince fait du cheval et visite son royaume. Ici commence votre royaume, sire. À l'est, c'est la forêt. Oh, sire, quel paysage magnifique. Ses fidèles sujets viennent lui rendre hommage en se prosternant à son passage. Le prince reconnaissant les salue du haut de son pur sang. La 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 la. J'assiste maintenant à la remise du sceptre au prince. Le sceptre est bien sûr un sceptre multifonction. Sa fonction éplucheur est, semble-t-il, du dernier cri. Nous assistons à une démonstration d'épluchage par le roi. Exclusif, drap mon château, l'éplucheur ne fonctionne pas. Papa, c'est moi, ta fille. Regarde, Tata Greta, c'est moi en moins jolie. Avant le repas royal, défilent les meilleurs baladins et troubadours de la région. C'était la princesse. Le repas royal. Regardez ce que j'ai pour vous, prince. Des mouches bio très tendance. Elles sont directement issues de mon jardin. Quel culot, cette Adèle, à croire qu'elle se prend pour une princesse. Mais j'y pense. Un prince doit forcément avoir une princesse. Très chers parents, j'ai une grande nouvelle à vous annoncer. Le prince et moi allons nous marier. Oh, c'est Mimi. Quoi? Le prince? Vous êtes sûr? Absolument, écoutez-le. Le prince dit oui. Mais c'est impossible. Vous allez contester les ordres du prince. Bravo. Prince chéri, notre mariage est si romantique. Moi, serrez la robe. Vous voulez m'étouffer ou quoi? La princesse ici présente. Et vous, princesse, voulez-vous épouser le prince ici présent? Arrêtez! Oh là là! Arrêtez! Je me suis trompée! Cette grenouille n'est pas le prince! Le vrai héritier, c'est... c'est un dragon! Oh? Ah oui! C'est vrai! Je me souviens, c'est vrai! Garde, qu'on aille me chercher un dragon!
Gauthier est un martien. Ah oui, oui. Oh là là. C'est vrai, je m'en souviens. Qu'on aille me chercher un martien. Je les pousse. Non, c'est une poule. Oui, c'est vrai, je m'en souviens. Je les pousse. Non, je me trompe. C'est un ours. Oui, c'est vrai. Je les pousse. Non, un militaire. Oui, c'est vrai. Je les pousse. Non, une théière. Je les pousse. Un cadet de supermarché. Je les pousse. Une baleine. Je les pousse. Une équipe de rugby. Je les pousse. Non, l'héritier c'est un furet. Oh. Ah oui, c'est vrai, je m'en souviens. Je l'ai. Par les liens sacrés du mariage, je vous déclare mariée femme. Non, je me suis trompée. Trop tard. Vous pouvez vous embrasser. Oh, mon chéri, j'ai toujours rêvé de cet instant. Oh. Ah ben maintenant, je me souviens, c'est pas lui l'héritier, c'est la princesse. Oui, c'est vrai. Oui, c'est vrai, je m'en souviens. Non, j'avoue tout, j'ai inventé tout ça pour écrire un livre sur la vie du château. Je voulais être riche et seule. Souillon, et vous finirez votre poisson, c'est bon